Bana b'Imana dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije kandi mu izina rya Yezu Kristu nitugire Kristu. Nariko ndababwira intahe y'ukungene umwana wanje yapfuye, tugeze ku video ya 15 canke ku audio ya 15 gice ca kabiri muri Tanzania. Rero umwana wanje rero yarapfuye, baragenda kumuzika. Bagiye kumuzika, jewe rero urumva bwari bwo bwa mbere mbonye umuntu yapfuye, kandi atari n'uwo mwana wanje nabonye, ibindi nibyo nama mbona ku mateleviziyo, ibintu nk'ibyo. Hanyuma umwana rero nicaranye n'abandi bavyeyi nyene, hari umunyokuru twabana nyene, bari abantu b'umutima mwiza. Rero babonye umwana bagiye kumuzika bamutwaye mwikuvure bebe namuhekana. Hanyuma rero nyuma uwo muvyeyi niho yambaza ngo ese ngo kubera iki ngo umwana bagiye kumuzika ngo ni mpetse wamuhekesha ngo ukayireka bakayijana. Ni twamutekeye nyene. Bana b'Imana, ndibuka papa wiwe ariko aramutekera nyene, ndaba nyene n'amosozi niki. Hanyuma ndagenda ntora urushinge nyimba ari n'amahera igiceri, ndavuga ati reka tubishiremo ibi. Arambwira ati je navyo uri kuragira n'ibiki. Toye tibavuga yuko umuntu yapfuye yishwe n'abarozi bamuhambanye urushinge nyimba ari n'amahera igiceri ngo ntibamuzura ngo bikunde. Arambwira ati egeza ibyo bintu byihorere byihoze. Hanyuma nyene ndabaramara ndareka nubwo. Bore aba bavyeyi bamaze kumbwira ati wakoze amakosa, ntuba wemeye ko impetse bayijana, uba wayisigaranye. Ati ninavyara uwundi nzogura iyindi. Ngo nubwo biri uko ngo bisigura byinshi. None bisigura iki? Rero barambwira ngo umwana ngo apfuye ngo ukamuzikana n'impetse ngo ntusubira kubyara. Yewe gaye, noneho umutima uravumbutse na gose. Ati kweli, ati reka ngenda kuyikurayo ngaho. Nihaye akayira ngenda irimbiri, mvuga ati reka ntware n'igikwemu kuko nari namuhebe ibikwemu. Noneho ndabye n'impuzu gusa, rumva ngira bamwishe kuko nari naraguze ibikuvure bebe byiza byo kumuheka mu bintu byo kumupfuka. Kandi novuga ati mu nkambi nari ndimwo nari umwe mu bantu bari bazi kwambara canke bari bafise ibintu nyene baba mama bameze neza. Ego nari na gato kabisa, iza gukurikira ndazana amafoto mbereke. Basi nari na muto nyene nibere, ariko nyene nari mbayeho kabisa. Nuko rero ngenda rero ngana ku kaburi iyo bagiye kumuzika. Papa wiwe ambonye araraba, bona ndiko ndamangara ndumwe, nta wundi turi kumwe. Avanye naho bariko barimba, araza kugira duhurirane ntarashika ku kaburi. Aranyuma arambaza wowe nibiki kuri kurazurira? Ati taha muhira utekereze, ntabwo umwana ari bugaruke mu mubiri. Ati umwana yamaze gupfa, tahe ihangane. Ndamubwira nti nubwo biri uko, abandi bavyeyi bari kunseka yuko umwana mwamujyananye n'impetso kandi bitari ibyo, nje gutora iyo mpetso kugira ndayisubirane inyuma, byo kuvure bebe ndayitahana. Arambwira ati tisha, abantu bariko barakubwira ibyo n'abariko baradutwenga, atababikoze nibo bari, ariko mu by'ukuri abavyeyi narabyumvise mu bantu ko ibyo byavugwa, ariko wabimbwiye ntiyari karanseka. Baraba mama bankunda, ntabwo bariko baranseka. Mugabo uwo mupapa w'umwana wewe canke se umugabo wanje ariwe mubyaranje yambwiye tisha taha wihangane. Ati ubu kweri dufata umwana twamaze gutera iteka
tumukure noneho n'iteka tugira tumuzikane ngo bakubwiye tihangane nta kibazo ati Imana izoguhundi ngaho noneho ndabitekereza ndavuga none ndabigenze gute erega nsubira inyuma ndi marima ndataha abana b'Imana gupfisha ntibiba byoroshe ndibuka ko inzara yari insinze ahantu hanyuma canca kumuhana umwe hanyuma ngiriga ubuntu nyene sanga bariko baratonora imyumbati baca barama umwumbati ndahekenya bampana igikombe cy'amazi ndenzako ndicara ndaruhuka nongera ndafata akayira ndataha ndashika muri Burende ariko nyene namaze imisi niyumva ego bana b'Imana rero wa mwana nzi ko yapfuye urumva Imana dutabare cyane je nahebuye ko umwana yapfuye ari uko mbonye ko papa wiwe n'ababagiye kuzi naguma nibaza ati ngira araza kwasamura bamugarukane noneho rero mbona baragarutse mbona ndaye ngaho kandi ndaye ngaho nta kintu na kimwe cyambayeko hanyuma muri nyamisi haciye nk'imisi ibiri gutyo haciye nk'imisi ibiri cyangwa umunsi umwe ntangura kubona nyimbana ariko bana b'Imana ntizari indoto pe hanyuma nkarota mbona umuntu nzi amagaze hejuru azanye umwana ngo ninda mwose none gabasha zaza kuba zaba ari indoto nari kuzonca mbona ibera umwana nyene kwaje kuonka nkabona aranzaniye ngo erega ngo mwose agaca uwo muntu nyene atangwa ngo nawe wari wafashe amafaranga ngo uri kuragura makupure bebe ngo wirata niki ngo none ngo nkaya mahirwe na wari wayahoye iki hanyuma nyene ngo nkabona ko ndiko ndose umwana ariko mpagarikiwe mugabo nyuma nkazanzamuka nkibaza ese ibintu biriko birambako nibiki mu byukuri nkasanga ibere rirakanye kujyanye n'umwana heje konka kabisa nkavuga nti Mana nkasenga nkavuga ati Mana ese Mana koko ibi bigeragezo ndimo gamana mbese nyene nkabura amahoro nubwo rero kumbe umurozi yari yamwishe ahubwo yari karashaka n'agatwe kanje ashaka n'agatwe kuwona risigaranye wa mwana wa mbere se yari yarihakanye mugabo urumva ko yari yarageze igihe arabishira ku murongo ariko igihe cyose yabaye gasheshe yaca mwihakana ubwo rero nibwo nyuma umwana wa mwana narisigaranye namubona ku izosi hatemaguye ibintu by'indasago ndere kumunyokuru twabana teraba uyu mwana wanje ingena mezi akaraba yo akambwira ngo wesha ngo baramuciye indasago nuko najyama mu nzu njyamye mwijoro nkumva ibintu noneho ibintu ibintu bw'ubukoko butamugabo bungana na kujya kwinkwavu bukiruka mu nzu bukagira ngo buseka ewe bana b'Imana kutaba muri Yezu Kristo ni ngorane kuko icyo gihe nza kubamba muri Yezu Kristo simba narahuye n'ibibazo niko nahuye nabyo icyo gihe nubwo rero hanyuma wa mwana ubwo nyene wa mwana naho nyene bamuzana nkamwosa nyuma nkasenga Imana ntangura kuzasenga Imana nyene ariko bikabandanya nibwo rero haje kugera igihe umwana wa wundi nari isanzwe fise agwaye ariko sha ndibuka uwo mwana wanje ukuntu nyene fise inda yahora zarambira ngo mawe ngo abandi ngo baragenda kwa muganga ngo bakazana abana ngo kitagenda kwa muganga ngo uzane umwana kubera rero abantu twabana bamwe baba babyaye tukagenda kuraba abana akayoya umwana wanje nawe agakunda utuyoya hanyuma rero twararose rero akana yararyoherwa akagakunda kazara gakinisha urumva uwo mwana yapfuye afise ukwezi kumwe n'imisi
ntiyari bwamara amezi 2 nubwo. Hanyuma rero ndibuka rero hari ukuntu nari narashize uduhuzu twari twasigaye, maze akazara kabona ngo mama ngo kaka turaka Rodrigue, umwana wanje yitwa Irankunda Rodrigue. Nubwo rero nkamubwira ni Rodrigue igikoko cyaramutwaye, muga ntabitahure makazarambaza mama Rodrigue wa mwana wacu ari hehe. Rero nkagerageza gufata utuntu nyene nziko yo kwibuka ko nyene naranyegeze, byose naranyegeze, naho yajyama ngo mama ngo shaka kuryama ngo hahandi ngo Rodrigue yahora yajyama ngo mama ngo yaje, nkumva agahinda karanyishe, basi nkabyihanganira uko ubwo niko duhura n'ibigeragezo. Rero mwijoro njyana ubwo bukoko bwari bumeze nk'ubukwavu bukirunda mu nzu, kandi nabyuka ngo cana itara nkaca mbona burirutse, sinongere kubona na kimwe. Nazimye itara nkumva biransetse ko nyene bikankirimbira ko bana b'Imana burya mwisi tuhaba hariho ibigeragezo byinshi, hari ibigeragezo byinshi. Nikuza turasenga Imana kugira Imana, hari ibintu byinshi Imana idukurira mu nzira twebwe tuba tutazi. Nubwo rero ndabamwe ibyo bibazo, rero wa mwana nari isigaranye nawe rero aza kugwara, aragwara hamwe ntangura kugira ubwoba, mbona ko nawe agiye kuzopfa. Hanyuma umunsi umwe ndamujanye na guhiga papa wiwe, nabonye izo ndasago ndamubwira nahera mu mwana ingene yabaye kwizosi. Aravuga ati izi ni ndasago kweri. Hanyuma rero we washobora kuba yoba yari yaramaze no kumenya ko hoba hariho umurozi yamuroze. Rero igihe kimwe narumvise ariko ni nkaho ari bigihe mukebanje ariko arashaka kuntuka, mugabo sinzi nyene naje kumva bariko baramera nk'ababoshwana n'umugabo, kuko naho baba narashobora kubona ibyo iyo bari hacamwe ibarabara rimwe nanje, kandi barabona nyimba ndi imbere y'umuryango, nyimba ndi mubiki bakambona. Rero uwo mugabo rero aza gutukana n'umugabo umwe yari umurozi wa wundi nababwira yigeze umwana wiwe yari yaraturiye inzu tukiba mu nkambi ya Gitare, barabana hafi. Rero baza gutukana, bariko barashwana, rero amubwira ati wewe witonde, ushobora kuba ari wewe uri kurangirira nabi, ari wowe waraye unyiciye umwana. Rero bariko barashwana, umugore wiwe acagazuka abijamo, abigiyemo umugabo akamubwira ati sha wowe uri kuravuga amajambo nkayo, kandi uzi ko Zipora umwana wiwe kweri aheruka gupfa. Mukebanje ragacavuga ngo karakabona gapfuye, ngo jango gwanje ntiyapfuye, ngo nawe yumva nyene gupfa, ngo gupfisha bimeze. Umugabo akamubwira ati none gashahu ko uzi ko wari waranimviriye ko ari wewe yari yarakwiciye, mugabo mukabona ingene byagenze, kuki wumva washimishijwe nuko umwana wa Zipora yapfuye? Ngo karakabona gapfuye, ngo nanje narapfishije. Nyuma numva umuntu arampamagaye ngo ninumve ibintu ngo gene bariko baratukana kwa mugenzanje n'uwo murozi, kuko urumva ko umugabo yari karatukana n'uwo murozi, mukebanje nawe abyinjiramo nkaho umenga byari byamuryoheye. Noneho rero ubwo barahoshanije ku birahera, ariko bya bibazo iwanje bwije nyene njyamye, hakabandanya ibyo bibazo byo kosa umwana canke byarageze n'ibyo kosa umwana bihagarara, mugabo hubwo hakaza haraza ibyo bikoko. Rero hagera igihe njyamye mu nzu nkumva je kararandagwana n'ibintu, je sindabyumve hubwo bikumva abantu barara kwirondo. Rero umunsi umwe abantu barumva ndiko nagwana mu nzu, ndiko nagwana n'ibikoko, nyuma nagwana n'ibikoko, ariko gusa nagwana n'ibintu by'ibikoko bishaka kunjya. Noneho numva rero abantu baraje ku rugi baradodora
rero hariho n'umuntu yitwa yari nk'umuntu wo mu miryango nyene yari wo mu miryango jango kwa bamama ariko naramwubaha nka marume yari umuhungu wa baba batama nababwira bahora baza gutegeka umugabo ibyakora rero nibwo rero ngo nibabure babomora urugi mugabo nyuma ndumva ko bya bintu biriruka hanyuma ndazanzamuka numva barakomeza ndita bati mwe muri bande ngo zipongugurura ndugurura barangira ati wonga munzura amahoro hanyuma ndababwira ati je ndazi kofisi bigeragezo ngaha mu nzu hanyuma baca barambira ngo vayo rero naciye mvabuyo ca ngenda kuryama hari wundi mumama ariko mani cyongereko uwo mumama bamwita Nyirantashe yari umunyarwandakazi ahari ngirubara aranakuze ariko kweri icyozo munyereka sinibaza ko ariko ikidahura n'imisozi nubwo rero ngenda kuryama kuwo mumama ndamuryamye ko mwijoro hanyuma umwana wanje impuzu yari yambaye bafata nyimba ari nyabarozi nyene bafata umupira yari yambaye barawumukura hanyuma baramuboha baramutuna bamutunye numva umwana mwijoro umwana nyene atamerewe neza hanyuma nyuma mbyutse ndabwira nyamumama yuko yofasha nyimba hari hitara ndaje sanga umwana bamukuye wa mupira ariko bana b'Imana nzamurosenga kutaba muri Yezu Kristo nuguhomba narabaye mu bihe by'ibigeragezo bidasanzwe ariko ubu nta murozi yopfa nta murozi bana b'Imana iyi cano yanje yanditse ko Bibiliya yera Bibiliya nyeranda mbega muri make handitse Bibiliya yera Bibiliya nyeranda ibyo imbere yuko ntambuza ijya cano hari haheze imisi hari hageze nk'amezi arenga 2 canke 3 niho nari nagize yerekwa ntegwa mbona abantu bariko barangira inama barabivuga ngo zipora nirazima apfe hanyuma mbona n'abantu bariko barangirira kandi babivuze mu rurimi rw'Igiswahili ngo zipora nirazima apfe ndabona ko abantu bariko barangambanira hanyuma ngo nza kubona igitero cy'abadayimoni kiza nyene gishaka ngo kinjiremo nyene ngo banyice hanyuma rero ngo ntangura gusemera ngo Bibiliya yera Bibiliya ntagatifu Bibiliya yera Bibiliya ndavuga ati nyuma narazanzamutse numva sinzi ngene meze ndavuga ati mugabo nyene ngo ndiko ndagerageza kurwana nabo badayimoni mvuga nkiyumvira ikindi kintu cyo ntabara mugabo nkaguma numva mvuga Bibiliya yera Bibiliya nyeranda navuga Bibiliya yera Bibiliya nyeranda Bibiliya nyeranda Bibiliya yera noneho rero maze kuzanzamuka rero ndavuga ntiyo ko ntavuze mu izina rya Yezu Kristo ndagowe tingira ibyo ari byo byose abadayimoni banteka bisa natewe ndasenga noneho nca ndiruka ntora Bibiliya ndayigumbatira ndavuga ni Yezu iyi Bibiliya nayitabaje Bibiliya yera Bibiliya kandi urabizi ko niyo ngize ibibazo ca ntangura gutora Bibiliya ati ndakwinginze papa Yezu ubane nanje sinigeze ndavuga ati Yezu ntabara kandi nahora nkunda kuba ntewe nkasanga niko nditabaza Yezu Kristo mu izina rya Yezu Kristo mu izina ati basi ariko nyene maze kujanza mukana rasenze ndahamagara Yezu ndahamagara Bibiliya yera ndayigumbatiye mpamagara n'uwo Yezu ibintu nk'ibi ariko bana b'Imana uko biri kose hari igihe ibintu bitubako kugira Imana iriko iratwigisha niyo mpamvu rero ijya cano yanje yanditse ko Bibiliya yera Bibiliya nyeranda nubwo rero nariko ndababwira ukuntu nyene abo abadayimoni nyene baza barantera
mw'iyo nzu n'ukuntu hamwe naraye umwana wanje bari bamuboshe bamuboshehesheje umupira yari yambaye bukeye niriwaho nyuma kandi ngerageza kurara muri ya nzu yanje n'ubundi abanyerondo nibo baje kuyinkuramo rero bana b'Imana sinovuga byose uko byagiye biragenda ariko narakubititse mbona umwana ntibimeze neza hanyuma rero ntangura kuja kuri wa mupfumu umwana wanje yari yapfiriye ko ngo ngende amvurire umwana arabe umwana wanje arabe nizo ndasaga arabe icyo yotumarira ariko nabwo byari byamaze gukamba umugore mukebanje n'umugabo byamaze kuba bibi ibintu bimera nabi n'abantu baragenda barabwira umugabo baramubwira ati yewe umugore wawe umunsi umwe azopfira mu nzu kuko araragwana n'ibintu abo kwirondo bakumva ko ariko aragwana n'ibintu mu nzu mugabo yugurura canke wamubaza ibintu biri mu nzu akakubwira ko atavyo yabonye mugabo yari karagwana n'ibikoko ati rero kweri umugore wawe mwimure hajya ahantu kose wa village abo bantu bari bamuhamagaye ewe kose Yakobo yatwara village se kabiri ahari Imana igumi mugirire neza uwo kose rero aragenda arabwira umugabo uti nagerageza ankura aho hantu anyimure kuko ubuzima bwanje buri mu mazi abira rero niho haciye hongera kugaruka ikibazo cy'uwo mwana wa mbere nari narabyaye umugabo ati jewe umwana wanje yapfuye niwe yari umwana wanje ujya mwana wiwe wa mbere ntabwo ari umwana wanje kose biramubabaza n'ubundi uwo yitwa ko ari marume biramubabaza bakavuga ati naka yemera umwana yapfuye kwera kihakana umwana muzima ati ko kuki yari yizi ko n'ujya mwana wa mbere atari uwiwe nyuma kongera kubana nawe ati mbese birabababaza nubwo jemba ngaho hantu mpangayitse hanyuma rero naragiye kwa wa mupfumu ndamubura bana b'Imana mu nzu hariho bibiri narifise bibiri nagiye kwa wa mupfumu ndamubura naranasubiyeyo kandi ndamubura hanyuma bukeye maze kubona ko ibintu bikomeye navuze ati iby'abapfumu kandi bana b'Imana n'Imana yaranyereka gutabagwa kwanje mugabo sinigera niyumvira ko noshira Imana imbere oya ego narasenga mu by'ukuri narasenga kandi naramenya ko Imana inkunda ariko sinigeze mu mwanya Imana ngo nyishire mu uwo mwanya kubera ko n'umugabo urumva yari yarongeye kunkunda nkumva nyene ko umugabo akinkunze bimeze neza numva ko ataye yandi maraha nyene atazindi ngorane nzokongera kugira namenye ati umugabo yaramaze kunkunda simenye ko imbere zanje hari ibibazo bikomeye nibwo rero nabonye mbuze wa mupfumu inshuro zibiri ngenda kumurondera nkamubura wa mwana wanje nawe mbona ko atabuzima bwiza afise niho nahitana Bibiliya mpitanye Bibiliya canagenda mva ngaho muri se kabiri aho naba ngenda ahantu mu mavirage yitwa za nyimba nagiye muri yindwi nomokerayo nibwo rero ndagera ahantu nsanga abo bantu banyakiriye bari abantu tuva hamwe uwo muvyeyi n'umugabo wiwe Imana aho bari hose ikomeze bampezagirire cyane barampa indaro baca bampa n'inzu yabo hari inzu yabo ya makanaki abariyo mbamo ca ntangura kuza ndasoma ya Bibiliya ca nikuramwo kongera kwiyumvira bimwe bya babapfumu ubwo mbantaye inzu yanje ariko nza komoka kose yarambwiye ati mva rero aha hantu have ntuhapfire kuko urafise ibigeragezo bidasanzwe kuko abana b'Imana nari ndahabaye kubwa koseye no kubw'abantu bakeya kandi narababwiye ko icyo gihe nari mfise n'igiti mu nkambi nitwa ko nanje ndumwe mu bategetsi b'inkambi mugabo kose yarambwira ati rero wewe aha hantu have
ugende mu yindi village jewe nzokugirira neza amakade yawe ntazigera apfa kandi nari mfise amakade nategera abantu umunani mbese numva narategera abantu 9 canke 10 kuko hari hageze naho uwo mwana yapfuye abandi baragiye gushirisha kongeza ku makade nanje ndagenda kumwongezako abantu baranantwengara abantu bantwenze bagiye kongeza ku ikade umwana yapfuye ndabagwiza n'ubusa nyene ndavuga ati reka ngende banyihera ikade icyo gihe rero ndumva nari ntegera abantu 10 ifise amakade 2 y'abantu 5 nibwo rero nagenda ngenda kuri hasere reka audio ndageze ngaha na video turabandanya umukama Imana bahezagire cyane mwarahezagiwe n'Imana.